wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim asyrafas shalati wat taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadinir raufir rahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, shallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Wa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi, shallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Wa ya man yakhtubu wisalahu yaqadatan wa manama, shallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, Habibin Nabi. الخاتم المكرم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لاح بدر وغاب غيها. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد خير الورى منهجا وأسوة. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل Salamu alaika min Rabbis samai. Assalamu alaika, assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika. Assalamu alaika daim bila فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله. سبحان الله. ولا إله إلا الله. والله أكبر. والحمد لله. ولا إله إلا الله. ولا إله إلا الله. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. صلوا عليه. Ngèrèng dâ' sadhâjâ jemaah. Sebelum ngadek atè kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy nyambut karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngèrèng pa-apangrasa kaulâ ajunan karabuwân junjungan sè bhâkal nolong kaulâ ajunan sadhâjâ molaè dâri alam dhunnya kantos kantos è alam kobhur, kantos è Yaumul Mahsyar. Jhâ' sampè' bâdâ sè acaca sèttong, dân kaulâ ta' narèma manabi ajunan bâdâ sè acaca. Sabâb sambhungnga atè ka'dinto laèn kalabân sambhungan sè laèn. Bân dân kaulâ èajhârâna nyambhung atè ka Rasulullah, tondhu'aghi sèra kaulâ ajunan ka atè kaulâ ajunan sadhâjâ abâs atè sa'at samangkèn èssè Allah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Assalatu wassalamu 'alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Allah. Assalatu wassalamu 'alaika ya habibi ya Habiballah. Khudh biyadi qallat hilati, dhaqat hilati, adrikni ya Rasulullah. Khudh biyadina qallat hilatuna, dhaqat hilatuna, adrikna ya Rasulullah, adrikna ya Habiballah. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ya Rasulullah, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun. Anta nurun fauqa nuri. Iksiru wa ghali ya Rasulullah, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam Essèna atèna sè Allah, ngèrèng. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Kanzul Karami. Maulan ni'ami. Hadil umami. Hadil umami. Bi syari'atihi, bi syari'atihi. Kanzul Karami. Maulan ni'ami. Hadil umami. Hadil umami. Bi syari'atihi. Bi syari'atihi. Azkan nasabi. A'lal hasabi. Kullal arabi. Kullal arabi. Fi khidmatihi, fi khidmatihi. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, ya Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, ya Allah. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi. Jelas èngghi, Bu, sholawat panèka sè bisa ngèbâ kaulâ ajunan sadhâjâ. Walaupun kaulâ ajunan sadhâjâ berlumuran dengan dosa, tapè cinta ka sholawat, sholat lèma waktu lo' pernah èlalaiaghi, insyaallah dhusa-dhusa kaulâ ajunan bân Allah èsapora. Mon terro èsapora atorè, tamba cinta ka Rasulullah, barokana as-sholawat. Tamba cinta ka Rasulullah, barokana silaturahim. Nambai cinta ka Rasulullah setiap detik, tambai terros sampè' kaulâ ajunan dâpa' dâ' ajhâl. Kaulâ ajunan adhântos napa, Bu? Dhântos patè. Bânnè adhântos pèssè, tapè parasaan adhântos. Ongghu, bhunten. Padahal sè èdhântè' patè, lho. Tapè la matè, bânnè patè sè èdhântè'. Ko' lagghu' alako rèya sopajâ ollè bhendher. Tapè ta' napa, sè pentèng bâdâ jhâlân kalowar cinta ka Rasulullah melalui para mursyid, melalui para ghuru. Sabâb cintana ka Rasulullah, mon kaulâ ajunan tadâ' sè noduwaghi nèka cinta carpak, Bu. Ghi, Bu. Ajunan odi' sèttong kodhu andi' ghuru rohani, Bu. Napa ghuru rohani nèka? Bânnè ghuru tokang badhukun, kaulâ mènta pi-jampi terro sogiyâ. Oh, anu, ngobu tuyul, apa-apa nèka. Bânnè, ghuru rohani nèka ghuru sè mateppa' atè, sè èngghâ dzikir kaulâ ajunan lemma' ka Allah. Orèng mola ibadana seksama bân Allah, Bu. Nèka adzikir ta' èkarassa nyaman tengnga malem, Bu. Ta' lè-tolèyan kejjhâm, bisa? Bisa. Roma la pokol 3, jhâ' ghi' urung ko' sè amonajah ka Allah. La pokol 3. Bânnè pas, boh, ma' la bilâ sè kol 3 sasobbhu rè mè' ghi' abidhâ ghup terros ronggup, bânnè. Orèng lemma' ibâdâ panèka sajân malem, sajân nyaman, Bu. Orèng nèka mon padâna ajunan arassaè satè ènggi, Bu. Arassaè satè, tapè lèsan sariawan, nyaman napa bhunten, Bu? Anapa ma' lèsan sariawan? Sabâb pon ta' bisa merasakan sesuatu. Padâ atè mon èteppa' sariawan, arassa'a napa bhâi ta' èghrâs. Adzikir apa ngrasa abit, Yasin apa ngrasa abit, shalawat 10.000 apa ngrasa abit. Anapa atèna korang cinta ka Rasulullah? Ngèrèng, maos shalawat polè ènggi, Bu. Pasèrana orèng iman mulai manipis, ca'èpon Rasulullah, "Tajaddadu imanakum biqauli la ilaha illallah." Pasèrana orèng mulai atè kerrèng, atè mulai gersang, atè mulai tèdung, atè mulai matè, tajaddadu, anyar-anyarè kalabân kalimah la ilaha illallah. Paham? Koncina sowarghâ, la ilaha illallah. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Maulana. La ilaha illallah, Allah, Allah, ya Maulana. La ilaha illallah, Allahu ghaffarudz dzunub. La ilaha illallah, Allahu ghaffarudz dzunub. Bâdâ korang shalawat. Ing akhirè uripe ora nikmat. Gampang kecebur maksiat. Uripe dhâddhi tersesat. Sing ta' jhâluk neng kancaku. Ayo padha ngakèna shalawatmu. Supaya tentrem atimu. Salamet dhunnya lan akhiratmu. Ayo, shalawat. Shalawat, ayo shalawat. Wong Gusti Allah wae shalawat. Shalawat, ayo shalawat. Wong malaikat wae shalawat. Kepingin sehat, ayo shalawat. Kepingin sukses, ayo shalawat. Kepingin syafaat, ayo shalawat. NKRI harga mati. Shalawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Shalawat. Shalawat. Ayo shalawat. Wong Gusti Allah wae shalawat. Shalawat, ayo shalawat. Wong malaikat wae shalawat. NKRI harga mati. Shalawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Kepingin kaya, ayo shalawat. Kepingin ibadah, ayo shalawat. Kepingin istiqomah, ayo shalawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Terakhir, angkat kedua tangan kita kaangghuy amonajat dâ' Allah. Ya Rabbi bil Mustafa. Balligh maqasidana. Allah. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Ya. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, sè hadir saat samangkèn, sè amonajah kedua tangan sè ètètèpè ajunan, ya Rabb, dhâddhiyaghi hadir ka'dinto, sè èparèngè ghiliyân rahmatta ajunan, ya Rabb. Bilâ ampon erroh tapèsa dâri jasad, dhâddhiyaghi erroh bân jasad sè ta' atokaran, ya Rabb. Erroh bân jasad abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir, dhâddhiyaghi erroh sè tuma'ninah, erroh sè akor bân jasad, ya Rabb. Nyo'ona paro'omaghi jasad na' poto abdhi dhâlem, santrè abdhi dhâlem, jamaah abdhi dhâlem sè hadir saat samangkèn sè èonjhâng ajunan, ya Allah. Paro'omaghi bâdâ è dhâlem kobhur sè engghâ ola', sè ampon dâpa'a sareng ajunan, ta' èyèdhi, ya Allah. Ajunan Zat Maha Rahman Rahim. Abdhi dhâlem nyo'ona ridhoèpon ajunan, ya Rabb. Pasalamettaghi keluarga dâri Bapak Zakaria sakeluarga. Nyo'ona pabisa'aghi amolod polè è taon dâteng kalabân ridhoèpon ajunan, ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Kacangkolengan nyo'ona sapora. Bilâ bâdâ dhâbu sè kasar, nyo'ona sapora sè bânnya'. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.